Lekthe chilum pik jodi. Anke dibomlo. Kela ta pu. Pusi kepachechap chap. Namthe dungdung lang. Pini abang ke hedi neli Borlangso si do. Borlangso kedokok adim abang ke lalo. Neli pei atum aphan keso chelang bomlo. Sitame hedi. Meme lang masi nelitum ako. Hem chevan thudetlo tumi. La neli po atum kedo adim aklong binong abang. Ladak abang ako nangthon un thukoklo. Kelang abang papleng sop no. Pade lapu kethan abang klem ron anke nangtum kecheng lapen kejut jongsi kelang paplenglo pulote ahok alam kopi kosonsi keklem ma kedam ma koson ma nangtum chinilo. Pini abang kesang la he nangkejui lapu. Langkung si do jo. Alom. Langlom ajo si do. Langlom ajo kedokok alamthe abang ke hedi. Pini neli nangtum aphan nangpeklang ponji. Lapu non at present neli non kedo adim abang ke ladak jo. Hennabi. Hennabi aterang puke lahelo. Donmarli manghuri non mo aphong kaprek jongsi Borlangso Rangali pu hedi nangtum kadokave ta nangkejui. Okhan kachuri ason vangji pulo tangte. Hennabi, Hennabi, Hennabi pu hedi. Henbi aterang pu jongsi chinine lang pulo tangte. Labang helo Henbi aterang. Non abang ke tumi tuve jo pangthang hedi ave thepik mati di pining ke, first time pule pudet tame chu aphrang la hirai, hirai hedi laklodet pen aphi ave kejang thu abang ke la non first time lo tuve. Amat jang-o masi lang abang ako the thulir jo. Dak helo harnuk ta harnuk pik abi ta kacharting, lapu jo. Anke ok ta do laso abijon ding-o mati di ho. Ho, pu-an lo lake, ha, pu-an helo pik, ke lapu abang ke athak lo. Anpar abang ke pi apotsi neli ladak dokok ma pulo tangte, nangtum aphan pini nangpeklang ponji abang ke lalo. Jo labangso akali juni hedi, labangso akali juni alangroi, labangso Hennabi aterang abijon si, lapu Rangali arong asor abang, lapu hedi ho. Lapu pen ako lapu atum la kachelaji aphan latum isi rong pen kapithik do. Mane, labangso alangroi ke ningkreng la chumalom ason abang ke hatpet hatpet un he, setame la barikha lang thepik ahut ason ke kehat kepar aphan akesung do amatsi, phansi latum ke kacheparpar. Si latum aphan kachepar abudhi abang kosonsi latum rong pen chepathik lapen chingvailo ma pulo tangte, ili ning arong meme latum rong isi chingvaisi ladak kepar abang inut dolo. Kepar abang inut dolo, lasi la kadokave la rong isi an aphan abang ke, mane parpo. Lasi laso kepar abang aphan latum anong nam kipi abang ke lalo, alanglitum poisa ta chirung pilo ningkan isek pen, idon pen 300 tahai lo, lapen sok ta imun mun jo lasonsi alangtum kachepithik pensi non kedamtang an ta parbom, ta non ta ako par pangchenglo, chu achiklo pen pangchenglo, non chiklo jon par tanglo. Anpar abang ke pini abang ke, neli ladak nangkedodunkok abang ke, haladak kedo neli po atum, neli atum abang ke vang ne dolo mati di, labangso apharman si neli, labangso phan kepar abang kedo adim, kasonse pi kaselam pi adim along nangkachetong do. Non daksi dolo bang klembomlo neli nangpeklangpo. Non tha lapen isi good news. Good news alamthe abang ke mo aphong kaprek jongsi nangtum kadokave ta Borpung Tarapung Langlokso tu laso dak arlok an vangji pulote non abang ke akesung avelo. Bike ta van un mati di ilitum vanbomlo. Si gari kethe an abang ke unlo. Apotsi isi ning arong meme alam abang ke lalo aphrang a-Borpung Tarapung a-Borlangso kalilo. Non abang ke ilitum alom ason thakthak lo. Non abang ke phone kachingki kadokave all in all dak pen ha anta Borpung aseta di okay lo. Mane network pilaplo. Archok et pen non ke network kepi pachetang laplo donmarli. Nangtum ta chethan chethan non. Ning arong meme non ta neli dak pensi phone ta chingkibomlo. Manghu meme jo. Ha mentu puruk pen ne ingnam ajo ingnam apirthe setame non abang ke kai kir chikerla dun phir masi non abang ke di. Already phone ta chingki longlo. Lasi birta chala kachi-en, kadokave an abang ke already chok pemelo. Lasi nangtum ta chethan non, Borlangso le dam ta, Borpung le dam ta, Tarapung le dam ta, non abang ke net okay lo pu chethan non. Anpar abang ke, Henbi abang ke lalo, anpar abang ke latum aphan kachikap adim abang hadak lo, neli nangpeklang bot pu nangtum nanglangdun dei. Pu pensi neli vang mati di ha, ke non ke pulo dam nangpo. Ingnam bap German. Bap German ajo. Oke, bap German ajo lo dei yo. Bap German angphar lo. Athe jo. Lahelo aphan. Daksi gari ta thappo, bike. Heihui ta daksi thappo, monit ta daksi chethappo, dak bike monit dopo he. Dinglen. Holo te hum. Holo. Lapu. Laho kachikap. Yo. Mo la langthe barekha bisi lote hala lokchot do mati di, hala lokchot pen pu chingmai le titi. Masi monit binang ko. Hala ta kalang la. To. Klimbar Lake the. Oh, Klimbar Lake the. Kenang ke? Chingthur. Akur ke? Tisso. Amen na chethan nangji, akur ta chethan nangji. Ke hala ke? Hala ke? To chethan amen chini ma chini, nang chini ma? Chini. Chini. Nang amen chini di. Hala ke ya. Nang ke ko? Ha? Sarbinong Tisso. Ho kedei kejume. Lake. Labang ke Longson Lekthe, Lekthe julumpik ho. Anke jo laputa. Lata Ronghang. Nangmen bumyong deka? Tison. Ha? Tison. Tison. Tison Ronghang. Lata Lekthe lang, Lekthe julumpik pulo ke di. Lekthe julumpik jo di. Anke dibomlo. Anke lapu abang ke hala karlu lak jo lason he ho. Laso ahormu kepachip aphan he ho. Ke hau labang soibomlo. Hapu ta soibom, pu ta soibom, pu abang ke dibomlo. Langmepik jo. Karlu. Karlu ta. Karlu anton tha. Jo. Jo. Aphi lang-et abang ke lahelo. Lang ta langmepik an. Bonglong la ingsek se papengpe pote di ho. Mene bonglong chen aja apote. La ingsek dak le mati di ho. Ako la ta lason si kedo do ho. Lason si kedo do ho. Ini simple lo jo, lake pak le. Langmepik jo. Ipak apotlo. Ke laso ahormu abang pu. Ke lata pu. Pusi kepachechap chap. Hala lang thai. Jo. Lake iphar lo. Anke mo lake aban pusi iksulo, labang akimi lo jo. Langmepik jo. Non ke ladak laso kepapar he ho. Laso dak la ningkan arjon kepapar monit atum aphan hedi. Akerap kipi abang nangpaklangpo dei. Nalo pulo tangte. Ko. Jo. Lata Lekthe, jo Lekthe julumpik. Lata Lekthe. Nang ke ko. Anke nangchoi chingchoi panung thai phak lati. Panung thai phak. Chiplok, ko chiplok du jok. Ako chingchoi du. Kali Lekthe kopulo. Panung thai phak pote Lekthe pangthai. Pakali non mang. Pakali lalo, ya, la ningkan arjon ta lasi. Ladak ke parpar lo dah. Dah, dah. Po narlu ta parpo, adap ta parpo, anytime ta la long vanglo tangte laso adim alangroi abang ke. Kechekap aphan ke sungjok plolo already bang kim peme rak peme pachip klong. Bike pen van, bike pen vangpo, a bike athak ili arlu truck po, a bike pen man chethap thot. Lake. Jo. Jo dia, jo. Mane phan park ke champion dak ke harnupik, harnupik seta la alangli si. La ningkan arjon aphan ke chipiduk pipo rat aphan. Lang kethe ho seta parpo, lang thethe sanhek ho seta parpo. Anpar abang ke alangphan arju nang de. Ningkan ko-an aphan si alangli ladak keparji aphan kachechak ma. Toh, chethan tha. Neli labangso aphan kepar kachechak abang ke. Ke neli lo non em pilo ho May pen mo January. May pen January. Chechak do. Ante mo by chance la out pen kevang dokok pulo tangte halatum aphan ke koson la anam en ke? Anam abang ke lake out pen an abang ke bhara system lo. Bhara lo. Bike gari pen ni par pute la abang ke. Ihum pen 20 toka. Ingkoi je? Up down pute 40 toka. A bike pen, a gari pen, amonit pen pulote ingkoi lo. Ako monit chot pulote sika kep. Sika kep. Sika phoi long thai velu mori di. To choro lo. Anke non abang ke la jo la non ladak labangso aphan keparji abang kedoji adim lo. Arve kejang chenglo tovi pen anke la kedo siksak pik pu tap ta. Ekdom kaningri thektiklo lasi rat thurpak si keparpongpi kedippi jo dopik langmepik. Pakka le. Phone ta chingkimo dolo. Phan cheparpet pen kesang adim ta dolo. Ako phan chethap longle pinlang pu abang do pulo tangte phan ta chethap longpo ladak si chengpo. Lapen aphi ke ne ning hang linglo lake. Cheng phan ta ponmelo. Jo, sa dangklok. Sa ta kakloklo, sa ta jun. Wah, oi, lang ada jo. Ikdet. Par abang ke क्या करना है? ऐसे करना है पड़ेगा। तो उसका बाद Kaipho langpong pen asa de lake. Akimi si ke non si keteng mati ha. Akung kung e dok dok chok. Akung kung e ha. Dok chok. Tale papu aphrang de. Oh, la thengpi abin si. Tovar abin de kolo. Kelang la tadi dah. Lang arlo si gari kecha. Dalam. Pan pan ni kilo.